Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Pisuttuarpunga eqqarsaalerama. Oh, hallo. Yay. Dejligt. Nalunaaqutaq qassinngorpa? Tallimanngorpoq. Ja. Unaana takorusummerlugu qangali takkugakku. Ilimagallu. Attagusoqartaruna. Aa, allaqqavoq. Atuffassineq. Atuffassineq. Aa, atuffassissutissaqarpunga. Nalunngilara suunersoq. Ja. Qimmertaqarpoq. Ai. Kaa takorluulaaruit illit qamutini ukunani qimussertutit. Qaa, qaa, qaa. Qaa. Iu, iu, iu. Ili, ili. Ii. Aa. Tassa ullumikkut qimmit aamma sammingaatsialaartussaavagut, aamma peqquteqarpoq. Siullermik atuagaq takusaqarfigissavarput. Atuffassissutiginikuusara. Taannalu, ja, aallartissavarput. Taamaaseriarluta nukappiaraq qimmilik aamma takusaqarfigisussaavarput. Ilaa pissanganaq. Immaqa atuffassissutiga takuinnarutsigu. Ilaa. Qaa, malinnaarujoorniarta. Mads aamma Milalik. Mads aamma Milalik atuagaq assiliartalik Kalaallit Nunaanniit. Oj. Nå, atuagaq aallartippoq. Ikamiut illoqarfinnguuvoq Diskobugtip ilaanniittoq. Oqaluffinnguaq ilullugu illorpaalunnguupput atuarfillu ataasituaannarmik initaqartoq tassaniipportaaq. Pisiniarfinnguami pisariaqarnerpaaginnaat nioqqutaapput, qassutit aalisarnermi atortussaaluit sukkut, kaffit, petroliulu. Mamakujuit nioqqutaanngillat, pinngussanittaarlu peqanngilluinnangajappoq. Oo. Ikamiormiut assigiinnik sammisaqaramik oqaloqatigiissutissaqarluarput. Saarulliit kinguppaallu piniagaraat puisinniartarlutik qilaluganniartarlutillu. Ikioqatigiilluartuupput aasarmi sivikeqisoq taarteqartussaavoq ukiumik anorersuarajuttumik isseqisumillu. Usi allanik aamma ikiorteqarput, tassa qimuttunik qimmeqaramik. Ai. Ullut tamarmik silataanni qimmit qimuttut qulit 12 ipput. Sila qanoq ikkaluarpat issinngisaannarput. Oqortunik meqqoqarput paarilluarlugit imaannaanngitsorsuullutik, qasusussaanatik, nukilissuullutik qunusussaanatillu. Illumi qorsummi Mads ataatamini anaanaminilu najugaqarpoq. Illoqatigaattaaq Najani Naja aatanilu. Ullumikkut oktoberip aallaqqaataani Mads inuuissiorpoq, arfinilinnik ukioqalerluni. Igalaakkut kasuttorpalummit itertinneqarpoq. Atisalersupallariarluni igalaakkut itsuarpoq. Seqinnermat aput inngianaannaavoq, kasuttortussaajunnaartoqanngilarli. Kasuttortussaartoqajunnaanngilarli. Nalunalaartarami atuarluni ila. Ja. Nå, ingerlaqqippugut. Nå. Torsuusakkut silammut matu ammarpaa. Aammali soqanngilaq. Tupinnarli. Qamutit nutaarluinnaat, ataatap piinit minnerit aakku matup sioraani. Killinganni qimmiararujussuaq miaggoorujoorpoq. Ilai toqqoqqasimasut saqqummerput. Inuuinni pilluarit, Maasia. Haa, nuannaarlutik suaartaapput. Ataata qamusiussimavaa, angutaatalu qimmiararsissussimavaa. Mads nuannaatsangaarami oqaasissaarutiinnarpoq. Qimmiaraq qujanassusia, kiinalik affaa qaqortumik, affaalu qernertumik. Oo, inequnarpalu. Qimminngussaaq sanngorissoq, angutaa oqarpoq. Ittoqutitaarissavat, ittoqut tassa qimmit nukittunersaralugulu naalagaat. Aterissavaa Milalik, Mads kiisami oqarpoq. Ilaalu quiasupput, atsiussaa isumaqarmat qimmeq milattooq. Mads pingasunik ukioqaannalerlunili iperaatamik sungiusalersimavoq. Aallaqqaammut qisuminermik allunaasartalimmik iperaataqarsimalluni. Maanna iperaatavik allunaaq pigaa seqqortitsisalersimalluni periakkanilu tamaasa eqqorsinnaalersimallugit. Qimmini iperariarsinnaanngilaa, iperaatamili saqitsartarniarpaa. Angutaata qimmiaraatitaava anuliussimavaa naammagulluartumik, Madsillu qimmiaraatitaani ujaqqamik unisserpaa qimoriarsarniarlugu. Milaliup iluarilluinnarpaa qaqqaalutsigut uniakattaralugu qiloriallattaajutigaluni. Miaggooraangat nunaqarfiup qimmii tamarmik ilaaqquttarput, Madsilu inuuissiorluaqaaq. Unnummat Mads sinissaaruppoq. Makilluni qimmiaraatini itsuartorpaa. Ilamisut pituttaalersimavoq malaallugulu qaammatip imissisimasup tungaanut miaggoortarput. Ullunaasiit ingerlalertussaqaat. Qaammatit marluk kaperlareeriarpat februarimi seqineq alakkaqqissaaq. Madsip qimmini nerisitaraa paarilluaqalugu. Malunnavissumik alliartorpoq. Ullullu ilaanni Milaliup ataatap qimmii qimoqatigisussaassavai. Ataata aqisseqarujuummut aallaaniarniarpoq. Qimmiaqqap ilani iortoorneqarlutik saamimmut sanguleraangata sangoqatigisarpai. Ili ileerneqarlutillu talerpimmut sanguleraangat ilaartarlugittaaq. Qimmitsialaassajunnarsivoq, takkuummi pituutaata sakangaarinnera. Sila alianaaqaaq issilluni apullu naleqanngivilluni. Qamutit perraqaat qimuttullu pamiui aappaffa qiimmaffisaartut. Ii, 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 iu, iu. Ili, ili. Ii, nuan. Qummukajaatigut ataata niusarpoq qimmit iperaataminik tuaversortarlugit saqitsartarlugillu. Ammukajaalli kussangavallaaraangata ataatap qimmit kinguleqqiuttarpai. Taamaaliornialeraangat Mads Najalu niugallartarput. Kingullinngortillugit. Ii. Apummut ingiinnarlutik sisuuleraraat qimminilluunniit naqqanneqqaarnerusarlutik. Imunga Milalik qimoriasarneqarpoq, Madsimmi aputaannginnerani qimutsikkusukkaluaqaa. Maani aprilip qaammataanerani ataatap qimmiinik marlunnik ilalerlugu Qerneq Kajulu ilaliullugit qimusseraalersaarpoq. Oo, Qerneq Kajulu. Qimmit atii. Qimmeersillariarnak, napparissat tigummilluarlugit piumaarputit, angutaata pivaa, arnaatalu mittaminermik taqusserpai. Qimmit aqukkuminaaqaat. Imminnut saakkaluartuinnaammata Maasip iperaataq atortariaqarpaa. Siammakalaasariaqarlutillu kiisami aallarput. Kakkaammi ingerlagamik. Ikamiut qimattorujussuanngorpaat. Mads Najalu qamutini ataniartorujussuupput ingerlarsornermit tingallattuinnaammata. Aassa. Aarit, qamutit uerujussuarmata Mads katataavoq. Iperaattani kisiat tigummivaa Najalu ingerlaannarpoq unissinnaanani. Taavami. Ai, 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 suaartarpoq. Unissaaniaraluartorli qimmit ataatap nipiginngimmagu soqutiginngilaat. Immap sikuanut avalapput, Maasilu ungasillingaarami toornerinnannguanngorpoq. Oo, ungasittorujorujorujussuanngorluni. Toorneeranngorluni. Iu, iu, Naja misiliivoq. Tamatumuuna qimmit paasivaat avuunarujussuaq nernallapput illernik tikeqqillugit utimullu aallarlutik. Mads iperaasiartoq takugamikku unipput. Pituuttat ilagutiivissimammata illaarsigallarput, tassalu ualilluinnaraa. Ikermi iluliarsuaq ilummut sarfaserujoorpoq, seqinermut assiulluni aarlerinapajalluni. Qamutinut ingiinnarlutik taqussaminnik mattaminertorput. Sikukkut angerlartariaqarpugut, Mads oqarpoq. Aqquterput atuarlugu uterutta pitsaanerussannginnami, Najap aappi pivaa. Sikukkut aqqutaa qaninneruvoq, Maasip akivaa aallarpullu. Qimmit angerlamut saakkamik malugaat pangalittalerpullu. Maasikkulli Najalu maanna annilaangalerput. Taarmut sineriak ilisarisinnaanngilaat illullu tarrissimallugit. Nutaraqutaat kiisa qimukkumajunnaarpoq. Assut, assut! Maasip qimmini suangasarpai. Milalilli aallarumajunnaavippoq qiammiartortalerlunilu. Immaqa taamatut. Haja, qimmit qasulerlutik. Aamma Milalik. Milalimmi nutaajugami ila. Nutaqaq. Taava tusaalerpaat imarpalaarneq, eqqaat neeqqulullunilu qitulligaarpoq, siunerminilu takulerpaat imartaq iluameersumik sikoqarani aqqutissaanngitsoq. Qimmit univipput assumut narajortarlutik. Takkuummi qangaammalli navianartoq siumerniittoq malugereersimavaat. Nå, qimmit malussareersimasut. Aa. Kaaq. Qimmipajuit. Oqaaseqanngillat, mianersoqalutilli qamutit utimut sangutippaat sikkorissumut peqqillutik. Taamaalioreeramik Maasip qimmit tikiserpai. Qerneq sakiaasigut pattalaarlugu qimmiaraatinilu eqillugu oqarpoq: Qujanaq! Taava sissarsinerlugu angerlarput erininarsinngitsorlu illut nuillugit. Illummi nuisupajuaat apuutilerput. Qimussit illerni isumannaatsut tikippaat nunamullu qaqillutik. Ikamiuni qimmit tamarsuarmik miaggoorput, inuillu anialerput, ataata anaanalu siullersaralugit parsiaallutik. Naavoq. Ka, nuan. Immaqami ila tammarsorsimagaluarpaat. Kiisa taarsivoq. Ja. Nalunngillugulu immaqa ernumallutik qaqugu apuussappat. Nå. Tassalu Mads aamma Milali. Oj, nuanneq. Maasi aamma Milali. Milali inequnaq. Qanorlumi nuanneq ilaa Maasiulluni qimmiititaarluni. Ilinniartillugu qimussernissaat. Nå. Kalitsissimallugu ujaqqat taakkua. Assa. Aammami qimussertalerniaraanni imaluunniit tassa qimmit ilinniartinneqartarput. Kalaallit qimmii sunaaffa nunarsuarmi immikkuullarinnerpaasoq. Tassa imatut oqaatigalugu una takulaarakku allaqqavoq allagarsiami 2020-migooq misissuisartut uku, qanormaa taasarpaat misissuisartut paasisimagaat imaattoq. Qimmeq, tassa kalaallit qimmiat nunarsuarmi DNA-va malillugu 9500 utoqqaassuseqartoq aava. Siullermik ilimagineqarnikuusimagami ukiut 2000, 3000 missaanik DNA-va utoqqaassuseqartoq. Ja. Tassa ilisimatuut misissuisartut. Ilaatigut aamma arkeologinik ikiorteqartarpoq ilami arkeologit taakku misissuisarami nunap iluani saarnginik nassaarsimallutik DNA taama misissorneqarsinnaalluni. Sunaaffa kalaallit qimmii minguinnerpaajusut torrattorsuit. Aammami ilaa amaqqunik qanga akusaasimagamik. Taamaattumik aamma amaqqut taamani nutaanngilaarnerit, uku massakkut amaqquunngitsut ullumikkut, kisianni qangali amaqqut qimmillu akulerunnikuusimagamik taava piarartaarlutik. Taamaattumik kalaallit qimmii ullumikkut amaqqunik akusaalaarput. Suu, ilaa tupinnaq. Taava Issittormiupput qimmit, kalaallit qimmii, Roskinut ilaqutaqarlutik, Akilinermiut aamma qimmiinik ilaqutariipput, DNA-vanik assinguffeqaramik. Kisianni taakkunani minguinnerpaaq immikkuullarinnerpaaq tassaavoq kalaallit qimmiat. Yay! Ja. Taava aamma nalunngisaqarpunga, apersorneqarsimagami immaqa takuinnarutsigu Karl Broberg. Atagu takusaqarfigilaaginnariartigu. Qimussernermik qimmilerinermullu nuannarisalik meeraallunili qimussertartoq Karl Broberg Kaali iskaneq marlunnik ukioqarpoq Qasigiannguaneerlunilu. Meeraalluni eqqaamavaa Jaaku qimusseqatigeqqaarsimallugu natersuarmullu qimussertarsimallutik. Qamutaalu illortaavata sanasimavai. Qimmini isumagisarpai ullut tamaasa nerisittarlugit, qimmit nerisassaat assigiinngisitaartinniartarpai. Qimmit saqittarneri meeraalluni ilikkarsimavaa Iu saamimmut Ili talerpimmut. Meeraallunili qimussernermik annerusumik imminut illortaavatalu ilinniartissimavaa. Siunissamilu qimussernermik unammisartuusanerluni naluaa. Qimussernerlu nuannertorujuusoq oqaatigalugu. Qimussernissaminut piareersarluni anuttuivoq Pituffianukaallugillu. Qimuttussanilu piareeramigit pitunniarlugit aamma aallartoorpoq. Qujanartumik qimmii naalakkamik qamutitaqannginnamik namminneq uterput. Piareersarsinnarlugillu aallaannaq. Qimussertoq isiginnaalaariartigu. Qimusserfigerusuttaminullu killikkami uterpoq. Tikikkiartuinnaleqaarlu. Tikikkamilu qimmit anuiarpai pituttorlugillu. Pituttoriaramik pituuttanik illaarpai, qamutillu iliartorlugit ingoqqanilu tuttup amia ilillugu. Taamaalilluni Kaajip qimussernera naammassigaaq. Oj. Qasigiannguani tassa taamatut aamma nalinginnaasupilussuuvoq qimussernermut ilinniassalluni. Qimmeqarlunilu. Taavalu atuagaq Mads Milalik Ikamiuni pivoq. Taava Qasigiannguit Ikamiullu imminnut qanittuararsuupput. Qasigiannguaniit nunaqarfik Ikamiut unnukkut nunaqarfik takuneqarsinnaalluni. Qasigiannguaninngaanniit. Oj. Taava qimusserlutik taakkunalaarsinnaammata. Halai. Taava immaqa uteqqillutik. Qaa, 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 qaa. Iu, iu, ili, ili. Aqqutaani. Hi. Torrak. Taava aamma naputit. Naputinik immaqa taaneqartarpat. Ja. Suuppattoq. Tassa qamutip naputai. Uku. Aajuku. Taava kisinneqartarput qisuttai uku naputit. Taava naatsorsuutigineqarsinnaalluni qamutai qanoq takitiginersut naputit taakku kisillugit. Taamatut. Aamma tassa Avannaata Qimussersua piliivippoq. Martsip 27-ani. Quliniit marluk tungaanut pissaaq. Ilaa nuannerunaq. Qaa, Uummannamukariarta. Uaguttaaq kisianni misileerusulerpugut. Ingerlaartuusaassaagut. Uanga ajattassavakkit. Asuligaaq. Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialerpoq. Ilaa. Nå, tulliani takuliuk. Qaa, qaa, qaa. Iu, iu. Ili, ili. Qaa, Kaju, tamaat. Oqimaappallaarputit.